Гамәлдәр. 9-нчы бүлек. Савылдың иһә Раббының шәкерттәренә карата һарыуы кайнап, уларга үлем менән янаны. Ул иң баш руханидан, шул юлдан барусы Ираттыла, катын-кызды кулга алу һәм Иерусалимга алып килү вәкаләтен бирә торган хат һорап алды. Хат Дамаск гыйбадәтханалары өсөн ине. Юлда барганда, инде Дамаскыга якынлашып килгәндә, капыл Савылдың тирә-ягы күктән төшкән яктылыктан балкып китте. Ул ергә йығылды һәм: Савыл, Савыл, ниңә мине эҙәрлекләйһең? Тигән тауыш ишетте. Һин кем, әфәнде? Дип һораны Савыл. Мин һин эҙәрлекләгән Ғайса. Дип яуап бирҙе тауыш. Тор ҙа ҡалаға бар. Нимә эшләргә кәрәклеге һиңә унда әйтелер. Савыл менән бергә булган кешеләр өнһөҙ ҡатып ҡалды. Улар тауышты ишетте, әммә һис кемде күрмәне. Савыл ерҙән торҙо, ләкин күҙҙәре асыҡ булһа ла, бер нәмә лә күрмәне. Шунлыҡтан Дамаскыға уны етәкләп алып килделәр. 3 көн буйы уның күҙҙәре күрмәне, ул ашаманы ла, эсмәне лә. Дамаскыла Анания исемле бер шәкерт бар ине. Ул күргән илаһи күренмештә Раббы: Анания, дип өндәште. Әйе, Раббам. Тине ул. тор ҙа Тура урам тип аталған урамға бар. Йәһүҙә йәшәгән өйгә инеп Савыл исемле Тарслыны һора. Ул әлеге мәлдә доға ҡыла. Савылға илаһи күренмеш килде. Унда Анания исемле берәү уның янына килде лә, Савылдың күҙҙәре йәнә күрә башлаһын өсөн, уға ҡулдарын ҡуйҙы. Тине Раббы. Раббам, мин ул кешенең Иерусалимда һинең изгеләреңә ҡаршы ни тиклем яуызлыҡтар эшләүе тураһында күптәрҙән ишеттем. Һиңә табынусыларҙың бөтөнөһөн бында ла ҡулға алырға уның баш руханиҙарҙан вәкаләте бар. Дип яуапланы Анания. Әммә Раббы уға: Бар. Сөнки мин уны минең хаҡта шаһитлыҡ ҡылһын өсөн, башҡа халыҡтарға һәм уларҙың батшаларына, шулай уҡ Израиль халҡына үҙемдең хеҙмәтсем итеп һайланым. Уға минең хаҡҡа күпме ғазап сигергә тейешлеген күрһәтермен. Тине. Анания шул йортҡа барып, Савылға ҡулдарын ҡуйҙы. Савыл имандаш, күҙҙәрең күрә башлаһын өсөн һәм һине изге рух менән һуғарырға тип, Раббы, һиңә юлда күренгән Ғайса мине яныңа ебәрҙе. Тине ул. Шунда уҡ күҙҙәрен ҡаплап торған тәңкәләргә оҡшаған нимәлер ҡойолоп төшкәндәй, Савыл тағы күрә башланы. Ул урынынан торҙо ла, һыуға сумдырылыу йолаһын үтте. Ашап алғас, уға йәнә хәл инде. Савыл бер нисә көн шәкерттәр менән бергә Дамаскыла булды. Ғайса Алла улы тип һөйләй башланы ул шунда уҡ ғибәдәтханаларҙа. Уның һөйләгәнен ишеткән барса кеше хайран ҡалып: Иерусалимда шул кешегә табыныусыларҙы юҡ иткән әҙәм түгелме һуң был? Бында ла уларҙы бығаулап, баш руханиҙарға тапшырырға тип килмәне микән ул? Тиештеләр. Ә Савылдың вәғәзләү ҡеүәте артҡандан артты. Ғайсаның Мәсих икәнлеген иҫбат итеп йөрөп, ул Дамаскыла йәшәүсе йәһүдтәрҙе аптырашҡа һалды. Байтаҡ ваҡыт үткәс, йәһүдтәр уны үлтерергә һүҙ беркетте. Уны үлтереү өсөн ҡала ҡапҡаларын көнө-төнө күҙәттеләр. Әммә Савыл уларҙың был ниәтен белеп алды. Төндә шәкерттәр уны кәрзингә ултыртып, ҡала диуарындағы тишек аша тышҡа төшөрҙө. Савыл Иерусалимға килгәс, шәкерттәргә ҡушылырға тырышты. Әммә улар барыһы ла Савылдың Ғайса шәкерте булыуына ышанмайынса, унан ҡурҡтылар. Варнава уны илселәр янына алып барды һәм Савылдың юлда Раббыны күреүен, Раббының уға ниҙер әйтеүен, уның Дамаскыла Ғайса тураһында ҡыйыулыҡ менән вәғәзләүен һөйләп бирҙе. Савыл илселәр менән бергә булды һәм бөтөн Иерусалим буйлап Раббы хаҡына шундай уҡ ҡыйыулыҡ менән вәғәзләп йөрөнө. Күп тапҡырҙар грек телле йәһүдтәр менән осрашып һөйләште, бәхәстәр ҡорҙо. Ә улар уны үлтерергә тырышты. Имандаштар был хаҡта белеп ҡалғас, уны Кесарияға оҙатты, ә унан Тарсҡа ебәрҙе. Бөтә Йәһүҙиәлә, Галилеяла һәм Самарияла имандаштар берҙәмлеге өсөн тыныс замандар килде. Берҙәмлек нығынды, Раббыға ҡарата тәрән хөрмәт таралды һәм изге рухтың дәртләндереүе арҡаһында иман юлындағыларҙың һаны арта барҙы. Петр иһә
ҡала артынан ҡалала булғандан һуң Лиддала йәшәүсе изгеләр янына килде. Унда ул паралич һуғып 8 йыл буйы ауырып ятҡан Эней исемле бер кешене күрҙе. Эней, һине Ғайса Мәсих һауыҡтыра. Ятҡан урыныңдан тор ҙа, түшәгеңде йүнәтеп һал. Тине уға Петр. Ул кеше шунда уҡ торҙо. Лиддала һәм Сарон тигеҙлегендә йәшәүсе бар халыҡ уның һауыҡҡанын күреп, Раббыға инанды. Иоппия ҡалаһында күп яҡшы эштәр ҡылған һәм фәкирҙәргә ярҙам иткән Тавифа, грекса Дорҡас исемле Ғайсаға инанған бер ҡатын бар ине. Шул көндәрҙә ул ҡатын ауырып китте һәм вафат булды. Уны йыуып, өҫкө ҡаттағы бер бүлмәгә урынлаштырҙылар. Лидда Иопияға яҡын булғанлыҡтан, шәкерттәр Петрҙың ундалығын ишетте. Уның үҙҙәре янына тиҙерәк килеүен үтенеп, 2 кешене ебәрҙеләр. Петр тороп, улар менән бергә Иопияға килде. Уны өҫкө ҡаттағы бүлмәгә алып инделәр. Бөтә тол ҡатындар Петр янына килеп, илай-илай, уға Дорҡас тере сағында теккән күлдәктәрҙе, кейемдәрҙе күрһәттеләр. Бүлмәнән бөтә кешене сығарып ебәргәс, Петр тубыҡланып доға ҡылды ла, мәйеткә табан боролдо. Тавифа, тор. Ҡатын күҙҙәрен асты ла, Петрҙы күргәс, тороп ултырҙы. Петр уны ҡулынан тотоп торғоҙҙо, тол ҡатындарҙы һәм бүтән изгеләрҙе саҡырып, Тавифаны улар ҡаршыһына тере килеш баҫтырып ҡуйҙы. Был хәл бөтә Иопия халҡына мәғлүм булды һәм күптәр Раббыға инанды. Петр байтаҡ көндәр Иопияла Симон исемле күн оҫтаһының өйөндә йәшәне.